Kulité rata, persis cara jit cilik. Kan merasa beli cara negakin gedebong jitné belus. Ija apa mati jitné? Kéto masih Paman. Yadiastun asapunapi, kayun ajiné, jagi, nggih tiang ten ngicén mamargi, pulang mrika ka Gapura, cutet sané mangkin ten ulungan tiang dadi dusun mabangkit. Yadiastun aji ten diatur. Putran Ida Déwa Agung né. Punika aturipun niki caksa nika. Iya, nah. Benar. Titiang tanggal mana, dong, titiang. Yén ampun niki sumaya. Sampai nika. Benar. Ida Déwa Agung. Duwé kayun. Duwé kayun né. Boya-boya. Yén cara jani selingkuh, gitu. Né ada nak cenik né apa, Paman? Inggih. Né nuéna nak cenik né dia nanya, Paman. Wantah panyeroan ten ning titiang wastanipun. Ada wang jero ning aturan. Inggih. Nak polis. Jani roda orang, Ida Déwa Agung Putra, madué. Ida Déwa Agung Putra madué, aduh, cekek, cekek besar. Muané buntel. Bokné bin, aduh, ala rambut. Bok ala rambut. Benar. Tok, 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 tok. Cilitné tok, tok. Persis karo jit cilit. Ada yang nempel, kan punya dia. Nah, benar. Nak, nak di puri ini, nak. Minyak penasaran. Bibi. Sing madaya saja gelah. Yén saja buka atur liyané iku. Ada wang jero naik ka puri. Ngaturang anak alit. Dong, kekawin Ida Hyang Agung kaping gelah. Dong. Kan ke mana ya kita lah? Saja pesan. Yén saja Ida Hyang Agung ning ngelah kardiné pun. Apa mirip dening gerah dini di puri, Bibi? Mangkin, mangkin dumun. Niki bisa bakat titiang niki. Titiang kan madué galuh karo neh. Jero titiang nongoin. Paman. Titiang. Yén ada wang jero ngaturang mai, ulian sekalian ngaturang mai, Paman. Ampun naik bus, naik Batubulan. Nah, ini dia boleh Jawa, Jawa, nih. Boleh Jawa. Orang patut, bokné patut, ala rambut ijo. Jitné patut, ala silit ijo. Yo, bang, lagi menang bus di Batubulan. Paman, jadi Ida dija, Ida Bagong Putra dija. Nah, tuh. Punapi niki? Niki tuh tak bicara pun. Tapi ngajak, tapi ngajak. Terus jadi niki. Bisa menang gue di Batubulan. Orang ini menangis. Eh, doan kan? Apa niki aja nih? Ya, udah dari beli aku. Madué pikayun buku kéto, udah modal gelar. Tapi semua ada. Ayolah, di dia, dia tanggung jawab kalau. Jangan berat itu kalau. Nih, mungkin. Yang ada gelah. Matiosan. Kan merasa beli cara negakin kedewang, jadi belus. Ija apa maksudnya? Wéh, ampunang uyuh, anaké alit niki ngeling, Bang. Wah. Nek iya harus sana-sana. Nanang raos donat kéngkén sujati niki. Nek cekaya ni oke bareng-bareng. Ya, dong. Kan masa beli ring kayun beliné. Ija manten pamargin beliné. Pantesan beli titiang ring tuni, semangat kepada ngantosan beli tan wénten. Dong, punika mriki beli ngajak anak, kanti ngelah pakardi, nak ceniki-niki beli ya. Ini bakal sing kalian. Yén niki Nyén, di puri nak liu ada, ibun gelah ada. Nah, sekeluarga lah. Sing kénten, balik, naik ke punika. Né bis ring Batubulan. Lho, né Batubulan, né bis ring Batubulan. Seken-seken di luar nyén. Palungguh sapa liu? Aturang alih niki nggih. Iya, wau. Lho. Seken kénten. Mapan ijo keduwe pekaryane, niki lah istri niki. Jengkene, jengkekan kena hari ini Palungguh Cokor Déwa. Bokné patuh sakadi rambut. Jitné alah silitné patuh. Menék harus bis ring Batubulan. Kita ukur kumbung. Eh, coba Batubulan, coba. Di Batubulan. Kalau manten melaksanakan dia boya-boya. Cek ngawag, ngawag, ngraos. Gerak sing ngawag. Sing apa nih? Sing lah, sing lah ikut ayo nih. Coba. Nap, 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 nyap jalan, meme. Nah, sengaja sih matur saya jualan kayak gitu mungkin nih. Emang. Eh, Paman Perak, né misi kasar isi kéto bener-bener Paman matur. Nyén apa sujatiné tontonan? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung Istri, taler Ratu Déwagung. Nah, nggih. Wénten wiutane puniki, boya wénten panyeroan panjak gumantiné titiang sané makarya. Titiang menjunjungin Ida Yari. Napi ten Ida Yari ring linggih Palungguh Cokor Déwa, yén ten Ida berarti Ida cinta. Puniki boya ya bayi, puniki boneka. Ayo, lele. Nenek, nenek, nenek. Jelema saja. Nah, ini lho. Sira lengah. Yén patih di agung gelah sira demen. Begitulah. Hai kau kasih, pandanglah wajahmu ini. kéwanten wénten pibobot jaga baos Cokor Déwa ring titiang latihan. Paman? Inggih, titiang. Yén muat kemelahan bumi, kemelahan jagat, rasa sing senang. Gelah kelawan paman pun ngraosang kuwi. Kénkén Mahawana. Sida lantas banyak nemu né madan kemah wah. Sing mula tuah sangkaning subakti paman. Kéto masih subakti né banyak. Inggih, Ratu Agung. Yén inggih punika ten sandang Cokor Déwa maosang. Napi mawinan sampun nika? Niki boya sios sangkaning pekadi yasa kirtin Cokor Déwa namung jagat iriki. Ring jagat kauripan mawastu sih panjak-panjak duéné bakti ring Cokor Déwa. Ratu Agung. Nah, nggih, mangkin niki unteng bapaosan Cokor Déwa. Unteng kayun gelah. Nah, umpaman pun sida tangkil di ajeng gelah. Sing yén ada lén. Unduk ulamané uling jagat Dapura. Kadén paman suba lawang. Gelah suba lingsir beneng jani. Yén kanti lantas gelah Dapura. Rasa sida tan sida pun gelah mamarga Dapura. Ratu Agung, indik ulamané punika boya titiang sampun matur ring Ida Hyang Anak, mangda prasida Ida pedek tangkil iki ring ajeng. Dandan dados jebos sinah Ida jaga rauh. Paman suba matur kabené cening. Durung titiang matur indik daging ulamané. Dandan Ida jaga rauh naké. Niki sampun Ida pedek tangkil. Kadi kasarengan ngaji berjamaah, mangda prasida titiang kantun di ajeng, nggih, napi, mangda keni aturan. Né gumanten né api. Ngapa kan Mas Dewa ngajak aku orang. Segilik selunglung sebayang aku. Rasa wareg tan paneda kayun lagi penangan jati. Né suba napi. Pamekas Aji Nawa Dewa ngajak aku. Pun sida sangkil ring ajeng ati sing yén ada lén. Né, punuk ulamané uling ipun Déwa ring Jakarta. Puniki wénten ulama, wis saking Puri Dapura sapunika. Nah. Jagat di Dapura kang wénten karya agung yang di Dapura. Pun sida yén Aji mudah bareng kerajekan kalian Déwa. Déwa kadén suba dawah. Aji ngangsang lingsir benang jamu. Yén kanti dados aji. Yén banyak ngitung dini jagat kowe, Pak. Kalau aji siapa lagi? Yén kanti berarti itu. Déwa ngajak dadua. Budal muka jagat Dapura. Aji, risampun wénten untuk pawacanan Aji kadi punika, rasa gandita manah titiang. Napi mawinan asapunika? Suwé sampun titiang mrabian mriki ka Puri Kauripan. Dados wau mangkin, wénten ulama saking Puri Dapura, sanang becik sanang titiang, mangkane polih budal mriki ka Dapura Aji. Kemudian Déwa matur kéto ka Déwa nak budal kuburan Déwa nak kemudian. Nika sampun Aji, sané mangkin, mumpung wénten ulama kadi punika, ngiring nak Aji, lebih makan sanget punika. Da dinané jani Déwa majalan. Mapan kuasané sing luwung, nah, Agung. Padéwasané rahinané mangkin tan becik nglintang. Wasané sing luwung. Inggih. Ila-ila pamargin Cokor Déwa yan kantun ngliwat doh kadi puniki. Yan dados tunas titiang. Iring andap dumun pamargi duéné, bénjang ada kalih rahina. Titiang parudana para mantri duéné jaga ngiring pamargin Cokor Déwa rauh mrika ka jagat Gapura. Mbok pireng Déwa kénkén atur pangabih Déwa. Nah, yén dadi panajeng ini, dosan Déwa mamarga jani. Sudah titiang Ratu Aji Agung, yén masih paman. Suksmayang gelah. Paman suba matur, padéwasan sané sing patut. Déwasa sané sing kémaon Aji. Yén dados tunas titiang, kersanang niba banget kayunin Aji. Sadéréngé titiang jagi maturang wali punika ka Puri Gapura. Ngiring nunas ica prasida ring Ida Sang Hyang Widi. Dumadak sida lakukan pamargin titiang, kersanang nika sané kayunan Aji. Paman, Paman. Sing sumeken I Déwa mirengang kénkén paundikan lingsir, kénkén aturé Paman. Déwasané sing luwung jani. Aduh, sengkala nak tepuk beli, tepuk nyuwun, mantes, sing bener itu, Paman. Saja kami buat. Anggiang, bénjang, bénjang, anggiang. Yén titiang sampun mamanah mangkin mangdané titiang budal mrika Gapura, mangdané mangkin tan sandang nika kayunan beli bes. Nang melah ateng-ateng. Yén kanti Déwa dina jani majalan, bet kénkén, kénkén Déwa di jalan. Amat nista lagi dadi ngalih. Aji, di temangan kami pun mangkin, titiang nunas pangampura banget ring linggih Aji. Itu masih Paman. Jani astana sapunapi? Kayun Ajiné, jagi titiang ten ngicén mamargi, budal mrika ka Gapura, cutet sané mangkin ten ulungan titiang jagi ibu sama pamit. Jani astana Aji, jani aku. Puniki sananduk. Mangda nénten jaga lunga mrika ka jagat Gapura, mawastu wénten biota riki ring puri, pamargin Ida Hyang Raris rauh rika punapi panatosé. Puniki sananduk mangkin. Mirib aduh, ayuh, Bang Presda. Mangkin, mangkin, mangkin puniki aduh. Mamargi Cokor Déwa mangkin, mangda becik pamargin Cokor Déwa, titiang mangkin nunasang malih ring Ida Bhagawanta duéné. Minab wénten ngapahayu déwasa, ngapahayu jagat kadi mangkin mangda sida paripurna pamargin Cokor Déwa. Punika jaga mangkin niki, ya. Ning, cara atur pangabih Déwané, majalan Déwa. Depang Aji kelawan pangabih Déwané kematur ring Bhagawanta. Atur mapinunas ring Bhagawanta, dan Ida Aji Lingsir. Kemudian, yén montor raos Ajiné pun sepupuné kabeh. Ampurayang sikian titiang. Inggih sikian titiang, kader kula nang inggih Ajiné, pamekasné sané mangkin, tan ulun titiang jagi lungsur mapamit, tan sandang Aji sumedia. Paman. Inggih. Depang suba gelah, bakal bujur ka puri Gapura, Paman. Dini olas Paman nyén di puri, apa tidak aja gelah. Danya Paman surut-surut ngaturang bakti nunas ica, Pak Presiden ambil kali pamargin gelah. Inggih, ya, nini punika dan panjang kepada umum. Cai Perak. Apa? Oke. Cutet bapa jani musuh serah kén ukudan nyai, kén ukudan cai. Pamargin Ida Dwagung Putra maka kalih cai ngelah kuasané jani. Bebesah bapa kén ukudan nyai cai. Pét pradé ada sida apa ja. Da ja kadi tibihné ukudan ciné. Kadi rasa mara rasang ci, énggal ci, kadi tugel melipetan ulih. Tangkil kén ukudan bapa, pang nyidang bapa makedeh di puri. Nah, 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 gitu. Ida mung. Mamarga Déwa. Apa ngaji nyangkep Sukri? Suksma titiang. Inggih. Iya, baca kaji. Inggih, titiang ngiring Ida Yaji mamargi, Cokor Déwa. Mara kapikayun menteri. Pangapih kena Kiri Sri Aji, kelawan Aji, jaga ngarauhin Bhagawanta pemilik di puri. Nunas panebus padéwasan, pabayu déwasa. Pastika paripurna pamargi beli kelawan déwa. Kami sudah labda karya. Ngiring.